Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, yog hnub no ces kuv yuav rov qab coj peb los mus saib me ntsis txog ntawm hnub no ces wb ob kwv tij tuaj laij lawv cov liaj no na yom, ces kuj yog ib hnub kws tshav tsis kub pes tsawg thiab no ces wb thiaj li tuaj ua tau na. Ces thov sawv daws ho nrog mus saib thiab yom, kuv coj peb mus saib nyuag pliag hais tias ua li cas thiab nws ua ntau npaum cas na yom. Ces nyuam qhuav pib no ces wb nyuam qhuav tuaj laij laij me ntsis rau li no xwb. Ces qhov no ces yuav coj nej los mus saib me ntsis hais tias ua ntau npaum li cas yom. Xav kawg, lub me neej toj siab ces khwv noj khwv haus zoo li no xwb, mus pem tej toj roob hauv pes tag li xwb, txom nyem tag tag li. Tsis mus los tsis tau, yus mus los tsuas pom niaj hnub mus xwb no yom. Yog nyob rau na yom, zoo li nej pom no tam sim no ces nyuam qhuav qheb tau me ntsis li no thiab. Mus rau qhov no xwb yom, ces ntawm no ces ib yuav mus qheb ntawm qhov ntawm no, ntawm lub tiaj muaj nroj no na yom, no mus tshwm rau puag nram zes liaj uas nej pom tias ib co quav nyab nyob ntawm no na yom. Ces mus ua ntawm no na, yus ntsia saum no ces zoo li tsawg thiab xwb, tiam sis zoo li mus kiag rau hauv ces nws kuj ntau kawg thiab os. Ces kev ua noj haus toj siab ces yus tsis muaj dab tsi ua na yom, ces lam tuaj ua tej nyuag, nrog lawv qheb lawv tej nyuag liaj do dig no ces khwv tej txheeb nyiaj yoom rau lub neej xwb yom. Ces lub neej kws ua dag zog li no no ces zoo li yus tsis tshua nyob tsev pes tsawg na yom, ces niaj hnub ncig roob hauv pes xwb, ncig toj roob hauv pes ces mus puag pem tej toj roob xwb, txom nyem tiag tiag li. Dej tsis muaj haus li os, txom nyem tiag tiag na. Lub neej toj siab, peb Hmoob lub neej nyob toj siab os txom nyem tiag tiag kwv tij. Xav kom lub neej hloov los mus ua lub neej kws tias muaj tsiaj nplua nuj na yom, tiam sis zoo li peb ua tsis tau li na yom. Ces nyiaj txiag no ces nws khwv nyuaj nyuaj no ces khwv tau txheeb ces peb noj txheeb xwb no ces peb khaws tsis tau ib pob nyiaj tias yuav nqes peev ib yam dab tsi kws tias ua kom yus tau nyob es khaws nyiaj xwb no yom. Ces ntxiv li qhov ntawm ko ces nws nyuaj heev no lawm. Ces muaj tsawg tsawg tus luag thiaj li muaj lub peev xwm kws yuav los mus nrhiav tau ua tau yam ntawd xwb no yom. Peb ces zoo li peb coob leej ntau tus no ces zoo li peb ua liaj ua teb ntau xwb no yom. Ces khwv khwv peb tag zog li, lub neej no ces lam khwv lam nyob xwb os kwv tij. Yus tsis khwv ces zoo li tsis tau noj tsis tau haus na yom. Ces los mus saib li no yom, hnub no ces nyuam qhuav tuaj qheb me ntsis rau li no xwb ces ntshai yuav kam li plaub tsib hnub li mas mam li khawb ntawm no ti nram no na yom. Ntsia li no ces zoo li tsawg thiab xwb tab sis kuj ho ntau tsawv thiab os. Ces kuv yuav coj peb los mus saib me ntsis na yom. Tam sim no ces yog tus tij laug yog tus ua na. Ces kuj ua li hais tsis tshua tau paub ua pes tsawg no ces pheej xyaum pheej ua thiab yom. Ces wb ke xyaum ke ua thiab ces zoo li ua qeeb qeeb tag zog li tab sis ua li hais yuav tsum siv zog thiab thiaj ua tau na yom. Tij laug nyob hauv no na. Ces lam los mus xyaum ua thiab thiaj ua tau, yog tsis xyaum no ces zoo li yus pheej nyob pheej nyob ces zoo li tsis txawj paub li na yom. Ces yuav tau xyaum tiag tiag no ntawm yus tus kheej thiab no. No ces kuv tau hais me ntsis txog kev ua maiv na yom, no ces zoo li nws kuj tsis nyuaj pes tsawg thiab tiam sis nws kuj, yus kom nyuaj nyuaj no ces kuj tsis nyuaj thiab, ho kom yooj yim no nws kuj tsis yooj thiab no. No ces ua no ces tus koj tsis siv zog tiag no ces yus kuj tsis paub li thiab os. Koj paub me ntsis no ces zoo li yus ua tau nyuag dog dig xwb no ces yus pheej ua ces pheej lam ua li thiab tab sis mas yus ua tsis tau qhov tseem ceeb no yom. Koj tsis siv zog tiag, tsis tập trung los tsis ua siv zog no ces yus ua ces zoo li ua thaum twg los yus nyob li qub xwb yus tsis txawj ntxiv no na yom. Ces yuav tsum tau siv zog kawm thiab los yog leej twg nyiam raug tias txoj kev kws ua li no no ces yuav tau siv zog na, siv zog thiab ces peb thiaj li yuav ua tau thiab os. Yog peb tsis siv zog peb xij xav tias ua yooj yim li ntawd xwb, ua li ntawd xwb no ces thaum twg los peb ua nyuag dog dig nyuag dog dig zoo li tsis txawj no na. Ces kuj thov txog rau sawv daws pab saib thiab yom. Txawm hais tias kuv quay me ntsis tias quay nyuag dog dig no xwb no los sawv daws ho ua siab ntev thiab yom, ho ib li hais pab saib thiab, thiab pab like thiab share rau kuv na yom, đăng ký rau kuv thiab no ces kuv ua tsaug rau sawv daws cov phooj ywg na. Ces kuv ua li kuv nyuam qhuav tham tham na, peb lub neej toj siab no ces peb tsuas paub tias nce toj roob hauv pes xwb no yom, ces peb niaj hnub quay toj roob hauv pes rau peb sawv daws saib xwb los li hais sawv daws ua siab ntev thiab yom, ces ho nrog saib thiab xyuas thiab, thiaj paub tias peb lub neej toj siab no ces ib leeg nyob ib qho tiam sis paub tias cov no los sis tus phooj ywg no nws nyob rau qhov no no ces nws nrhiav nws txoj kev nrhiav noj nrhiav haus ces yog li no, ho peb nyob tom no no ces peb ho nrhiav noj nrhiav haus li ntawm no thiab no yom, ces kom sawv daws thiaj paub no yom. Ces ua tsaug rau sawv daws na.